Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk video kali ni aku nak share bagaimana aku spray balik cover engine Yamaha TZM ni. Sebelum aku spray, aku dah lunturkan dia punya semua color menggunakan peluntur paint remover. Jadi paint remover ni ada jual dekat hardware lah. Dan bila dah tanggal semua cat, bahagian water pump ni aku slow tip supaya spray yang aku sembur nanti tidak mengganggu lah dia punya bahagian rumah water pump ni. Jadi bila aku pasang nanti akan memudahkan kerja aku bila nak pasang bahagian sini. Untuk dia punya kaca, dia punya oil seal, dia punya pump cuti, kipas, semua aku dah buka lah supaya kerja nanti jadi lebih kemas. Untuk spray cover engine ni, macam aku tengok pada keadaan cover engine ni. Kalau cover engine ni tak ada apa masalah, contohnya dia terkopak ke, pecah ke kan, jadi aku tak sembur epoxy, dia punya primer, epoxy primer. Jadi aku direct je dengan color yang aku nak. Sebab kalau dia casing ni bermasalah, contoh ada bercala teruk ke kan, jadi aku terpaksa sembur epoxy dulu, kemudian baru aku gosok. Jadi yang ni aku tak perlu sembur lah, sebab dia punya cover engine ni masih lagi cantik. Aku gunakan macam biasa lah, aku guna brand Samurai untuk warna hitam. Kebetulan aku ada stok banyak yang spray hitam kilat, so aku guna yang hitam kilat je. Dan bila dah kering nanti, aku akan kilatkan lagi dengan warna clear. Okey. Jadi kita teruskanlah untuk spray cover engine ni. Yang ni aku dah siap spray dengan color hitam. Cuma aku punya cara, dekat bahagian tulisan Yamaha ni yang rata ni, aku akan lebihkan color dia. Sebab nanti aku nak tulis dengan Yamaha ni dengan color putih, sebab di situ nanti akan melibatkan kita kena gosok dengan terpentin. Jadi dia akan berlaku harisan sedikit. Jadi aku tebalkan sedikit supaya nanti bila aku nak buat tulisan tu, dia akan lebih selamat lah. Jadi aku akan keringkan dulu satu hari, kemudian bawakan tulis dia punya tulisan warna putih tu. Dah kering putih, baru akan aku tutup dengan clear.